Wczorajszej konferencji, na którą zresztą byłem zaproszony, jeżeli chodzi o konferencję 3 partii, które zaapelowały o to, aby debata między PO i PiS-em się nie odbyła. Nie mogłem być na tej konferencji, byłem w Bydgoszczy i w Toruniu w dniu wczorajszym, ale przyłączam się do tego apelu, bo to nie może być tak, że telewizje będą wybierać lepszych i gorszych kandydatów. Nie może być tak, że to telewizje będą mówić nam, pomiędzy kim Polacy mają wybierać. My jako Nowoczesna jakiś czas temu, tydzień temu, zwróciliśmy się do Państwowej Komisji Wyborczej, aby ustosunkowała się do tego, czy ta debata jest zgodna z zasadami demokracji i tak naprawdę doprowadziła do tego, żeby nie było wyłącznej debaty między 2 komitetami, bo ta debata ogranicza możliwość wyboru. To nie jest tak, że mamy wybór między Platformą i PiS-em, jest wybór szerszy i ta wczorajsza konferencja z moim jakby duchowym udziałem, mogę powiedzieć, bo teraz fizycznie nie mogłem być, pokazuje, że jednak jest taki front demokratyczny, który mówi, my się nie zgadzamy. Mamy istotne różnice między Lewicą, między Kukizem, między PSL-em a nami, ale wszyscy powinniśmy mieć podobny dostęp do możliwości debatowania. I taka debata między panią Beatą Szydło a Ewą Kopacz tak naprawdę powoduje, że to telewizja pokazuje, kto jest lepszy, a kto jest gorszy. Zauważmy też, że obie partie mówią, czyli i PiS i Platforma mówią dokładnie tym samym przekazem dnia. To jest zdumiewające, że partie, które niby się zwalczają, jak dochodzi do sytuacji wspólnego interesu, to mówią jedni i drudzy tym samym przekazem dnia, a on brzmi: niech ci mniejsi zapracują na takie poparcie jak my mamy, to wtedy będą mogli z nami debatować. Jak Państwo wiecie z historii Polski, to poparcie się bardzo szybko zmienia przed wyborami. Jeżeli w dniu wyboru, w dniu debaty okaże się na przykład, że my mamy większe poparcie niż Platforma, to pytanie jest takie, czy ja wtedy miałbym zastąpić panią Ewę Kopacz w rozmowie z panią Beatą Szydło. No, ewidentnie pokazuje to, że w ten sposób nie można konstruować debat i apelowałbym do Państwowej Komisji Wyborczej, ale do obu pań kandydatek, aby zrewidowały swoją propozycję i dały możliwość w Polsce prawdziwego wyboru, a prawdziwy wybór jest między 8 komitetami, które zarejestrowały swoje listopakę. Nigdy nie miałem przyjemności i rozumiem, że jest to niezapomniane przeżycie i z przyjemnością spróbuję, jak to naprawdę nie sobie smakuje, tylko jakie to efekty daje. Bez tego nie wypuścimy. Dobra. Perspektywą edukacją jest tak, że dzisiaj wielu młodych ludzi ma wrażenie, że szkoły czy uczelnie uczą ich nie tego, czego by oczekiwali. Zauważmy, że problem nie jest w Polsce taki, że mamy za mało studentów, tylko często okazuje się, że oni po 5 latach studiów dowiadują się, że uczyli się nie tego, co trzeba. I potem pracują w tej przysłowiowej montowni albo w biurze księgowym poniżej swoich kwalifikacji. Zarabiają relatywnie nisko, te symboliczne potem 2000 na rękę i po kilku latach jedną perspektywą podwyżki jest 200. No mają prawo zastanowić się, czy jak mam pracować w Polsce poniżej kwalifikacji albo w Londynie, też wolę Londyn, bo pieniądze są dużo większe. Mówiliśmy o tym 2 dni temu, tylko wtedy zagłuszani byliśmy trąbką przez korwinowców. Zresztą z przykrością muszę powiedzieć, że wczoraj w nocy, czy dzisiaj w nocy napadnięto w Gdańsku naszego wolontariusza, który rozklejał plakaty nasze. To był mąż jednej z kandydatek. Samochód podjechał, dostał w zęby parę razy. Tak? Zostało to zgłoszone na policję. Nie chcę sugerować, kto to był, bo tego dokładnie nie wiemy. Jedyne co mamy, to mamy numer rejestracji tego przestępcy. Tylko zobaczcie Państwo, zaczyna się od trąbki, a kończy się na pobiciach. Mam nadzieję, że tego więcej nie będzie, natomiast my jeszcze nie mogę teraz nikogo oskarżać czy podejrzewać. Mamy swoje podejrzenie, ale to sprawdzi policja. No ta kampania się brutalizuje. I tylko tego szkoda, że się stało w Gdańsku. No, ale się stało właśnie w nocy, także kolega Michał o 4:30 wrócił z jednego z komisariatów, w związku z tym nie wiem ile spał, na pewno krótko. Niemniej jednak, no chcę powiedzieć, zaczyna się od trąbki, a kończy się na pobiciach.